Ustaz langsung saja menjawab soalan di dalam Facebook. Saat ini sudah ada 6 soalan. Ustaz jawab semampu yang boleh. Assalamualaikum Ustaz. Bila kita salat berjamaah, disunatkan kita membaca Al-Fatihah, kan Ustaz? Ustaz ulang sekali lagi. Bila kita salat berjamaah, disunnahkan kita membaca Al-Fatihah, kan Ustaz? Dengan bahasa lain, kalau boleh Ustaz robah, bila kita salat berjamaah, membaca Al-Fatihah itu jadi rukun ke atau hanya sunat? Kalau sunat dengan makna boleh buat, bila buat dapat pahala, tidak dibuat pun tak mengapa. Pertanyaan itu tidak tepat. Sebab disepakati oleh para ulama fiqh, surat Al-Fatihah itu rukun. Sesuatu yang apabila dikatakan rukun, dia wajib dibaca, mesti dibaca. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Tidak sah salat orang yang tidak membaca surat Al-Fatihah. Okey. Itu dasarnya dulu. Baru kita ambil beberapa pandangan. Penjelasannya begini. Orang yang salat ada 3 jenis. Bila dia salat berjamaah, sebab yang ditanya tadi salat berjamaah, bukankah membaca itu Al-Fatihah hanya sunat? Tunggu dulu. 3 jenis manusia yang salat itu, ada yang namanya imam, ada yang namanya makmum. Ini bila salat berjamaah. Ada yang namanya munfarid. Kalau lelaki, dia salat sendirian. Munfaridah. Kalau dia salat sendirian, dia wanita. Yang disepakati wajib membaca Al-Fatihah, munfarid dan imam. Sedangkan makmum ini ada pandangan. Nah, ada pandangan tentang makmum. Jadi Ustaz sekarang fokus kepada makmum, jemaah di belakang. Bukan imam, bukan munfarid. Orang yang salat sendiri mesti baca Fatihah, tak baca tak sah. Imam mesti baca Fatihah, tak baca tak sah. Adapun makmum, lihat keadaan. Ada yang berpendapat bacaan imam mewakili bacaan makmum, sehingga mereka makmum tak payah baca Al-Fatihah. Itu satu pandangan. Pandangan yang kedua, ini lebih baik bila imam membaca jahar seperti 2 rakaat pertama maghrib, 2 rakaat pertama isya, kedua-dua rakaat subuh, makmum boleh tidak baca. Makmum boleh tidak baca. Itu makna bacaan imam mewakili bacaan makmum. Pendapat yang kedua ni dalam bacaan jahar.
bacaan kuat. Tetapi makmum tetap wajib membaca ketika imam membaca sir rakaat terakhir maghrib, rakaat ketiga, 2 rakaat terakhir isya, mesti baca. Keempat rakaat zuhur dan asar, sebab ketika itu imam membaca sir, mesti baca. Nah, yang ketiga ini, pertama tadi tak baca langsung, bagi ustaz ini tak kuat. Yang lebih kuat, tak baca bila imam membaca. Ini berdasarkan ayat Quran. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam, mudah-mudahan kamu mendapat rahmat. Kata ulama tafsir dan ulama fiqh, orang baca Quran itu tak kira dia dalam salat ke, di luar salat ke, kita yang dengar saja, jangan baca. Kita suruh diam. Nah, makmum, pandangan ketiga bila berjamaah ini pandangan yang juga kuat. Ustaz ada tulis di dalam buku Ustaz, Pedoman Salat. Pada suatu hari Nabi SAW bertanya, selesai salam. Setelah selesai salam, Nabi menoleh ke belakang. Aku dengar kamu orang tadi membaca dengan gemuruh di belakang. Ketika aku membaca, sahabat mengiyakan, benar ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Lain kali bila aku baca jahar, kamu hendaklah diam, kecuali Al-Fatihah. Kecuali Al-Fatihah. Maknanya, bila imam sedang membaca ayat lazim, wadduha ke, alam nashrah ke, atau mana-mana ayat istilah waladdallin, kita pun baca. Walaupun imam sedang membaca wadduha wallaili idza saja, lalu kita baca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Tak mengapa, sebab Nabi kata, bila aku baca hendaklah kamu diam kecuali membaca surat Al-Fatihah. Ustaz cenderung pada pendapat ini. Sebenarnya penjelasannya agak panjang. Terdapat di dalam kitab ini yang Ustaz sebut semuanya. Ada ini panggil dengan membaca Al-Fatihah ketika sakatat. Sakatat maknanya ketika imam diam. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum membaca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin, kata makmum. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Itu maknanya bacaan ketika sakatat. Sakatat maknanya ketika imam diam. Ada pula yang mengartikan imam diam ini setelah waladdallin, imam diam sejenak untuk memberi peluang makmum untuk membaca. Demikian pandangan Ustaz tentang bukan bermakna makmum itu ketika salat berjamaah tak baca langsung. Dia ada detail, ada rincian seperti yang Ustaz sebutkan tadi. Yang kedua, Pak Uday, benarkah kita tidak payah berinfak atau wakaf khas atas nama ibu bapa kita? Sebabnya apabila kita sendiri buat infak dan wakaf, automatically pahalanya ibu bapa pun dapat juga. Mohon pencerahan. Yes. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih,
Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak yang melakukan amal saleh lalu mendoakannya. Ada perkataan anak, waladin salihin, yang melakukan amal saleh. Dia infak ke, wakaf ke, salat ke, puasa ke, zakat ke, haji ke. Bila dia buat, automatically mak bapak dalam kubur dapat. Apalagi Nabi menyebut, inna waladahu min sa'i. Anaknya adalah usahanya. Couple berkenalan dulu, pertunangan, perkahwinan, bergaul, lalu hamil pasangannya, lalu melahirkan anak, diberi makan, diberi minum, diberi pendidikan, diberi tempat. Betul tak? Anak tersebut muncul berkat usaha mak bapak sebagai penyebab. Bukan mak bapak pencipta, ya. Itu sebabnya Nabi gunakan istilah inna waladahu min sa'i. Anaknya adalah usahanya. Ayat Quran pula menyebut wa laisa lil insan illa ma sa'a. Manusia tidak memperoleh apa-apa kecuali apa yang dia usahakan. Sedangkan anak pula usaha dia. Itu sebabnya apabila anak infak, wakaf, automatically mak bapak dalam kubur dapat pahalanya. Tapi kita tak boleh nafikan. Bila setelah infak, setelah bersedekah, doa pula, ya Allah, semoga apa yang aku infakkan ini Engkau sampaikan jugalah kepada ibu bapakku. Tak salah. Tapi yang mustahak itu amal salehnya baru berdoa. Tadi kita dah sebut, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mana dahulu? Kerja dulu. Buat dulu amal saleh, baru berdoa. Begitu cara memahami amal anak itu sampai kepada mak bapak. Demikian penjelasan Ustaz tentang wakaf, infak, mak bapak langsung mendapat. Itu disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis sahih. Yang ketiga, Assalamualaikum Ustaz, bolehkah kita baca dalam salat Al-Fatihah satu ayat berhenti, kemudian baca ayat seterusnya, kemudian berhenti untuk kita mendalami maknanya? Yes, ini yang terbaik. Ustaz tidak pasti apakah Ustaz sudah jelaskan atau belum makna hadis Nabi tadi. Tidak ada surah yang Allah turunkan, tidak dalam Taurat, tidak dalam Injil, menyamai Al-Fatihah. Lalu Allah kata, dia adalah antara aku dan kamu. Antara aku dan kamu maknanya, setiap ayat surat Al-Fatihah ada jawabannya daripada Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Allah jawab, Hamadani abdi. Oh, hambaku telah memuji aku. Allah jawab, Ar-Rahmanir Rahim. Majadani abdi. Hambaku telah mengagung-agungkan aku. Demikianlah ayat demi ayat
Malik yaumiddin ada jawabannya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ada jawabannya daripada Allah. Oleh sebab itu, membaca surah Al-Fatihah yang paling bagus adalah secara istirsal. Istirsal. Apa makna istirsal, Ustaz? Kalau untuk rambut wanita, apabila dia mandi, dibukanya sanggul, dibukanya ikatan, lalu dilepaskannya lurus ke belakang, itu namanya dalam bahasa Arab istirsal. Bukan sanggul, bukan tocang. Istirsal itu dibiarkan ke belakang. Tanpa diikat, tanpa disanggul, tanpa ditocang. Istirsal. Dalam ilmu tajwid, istirsal ini yaitu apabila kita baca dengan bacaan panjang ketika waqaf. Apalagi dipanggil dengan mad arid. Mad yang panjang. Mad arid lis-sukun. Contoh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bacaan ini namanya bacaan istirsal. Itu sebabnya tadi Ustaz sebut, di antara salah satu pendapat bacaan Al-Fatihah ketika jadi makmum berjamaah, bacalah ketika sakatat. Sakatat maknanya ketika imam diam. Imam diam macam mana? Imam yang baca ayat demi ayat secara istirsal. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Begitulah sampai akhir. Cuma bacaan seperti itu, kalau bacaan tidak seperti itu, bersambung-sambung satu ayat dengan ayat yang berikutnya, tak dapatlah kita baca dalam sakatat. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Bacaan itu kurang afdal. Baca surat Al-Fatihah yang paling afdal yaitu ayat demi ayat yang dipanggil dengan bacaan istirsal. Apalagi Allah yang menyebut surat Al-Fatihah itu adalah di antara aku dan kamu. Maknanya kita baca Alhamdulillah ada jawaban daripada Allah. Kita baca Ar-Rahmanir Rahim ada jawaban daripada Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baca surah Al-Fatihah ayat demi ayat. Selain tujuannya sebagaimana kata penanya supaya kita boleh menghayati maknanya. Yes. Itu lagi cantik. Sebab dengan cara demikian kita insya-Allah akan mendapat khusyuk. Insya-Allah kita akan mendapat khusyuk. Yang keempat, Assalamualaikum Ustaz, nak tanya,
kalau kita sudah biasa buat salat sunat qabliyah dan ba'diyah, tiba-tiba hari itu terlupa atau terlewat, bolehkah kita qada'kan? Insya-Allah boleh. Lebih-lebih lagi qabliyah subuh. Itu pernah dilakukan oleh sahabat. Sampai Nabi bertanya kepada sahabat yang salat subuhnya 4 rakaat. Nabi menyangka, "Ya fulan, mengapa engkau buat salat subuh 4 rakaat?" Sahabat menjawab, "Ya Rasulullah, saya masuk masjid tadi, Tuan sudah takbiratul ihram. Langsung saya join. Sedangkan saya belum lagi salat sunat qabliyah subuh. Apalagi Tuan pernah bersabda, tiada salat sunat bila dilaungkan iqamah atau qamat. Qamat saja dah tak boleh buat salat sunat lagi. Apalagi Tuan sudah takbir. Sedangkan saya belum lagi salat sunat qabliyah subuh. Dan fadilatnya sangat besar. Oleh sebab itu, saya langsung join. Begitu Tuan salam, saya pun salam, menyelesaikan salat subuh, saya naik lagi qada qabliyah subuh. Qada qabliyah subuh. Oh, begitu, kata Nabi. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Kalau itu tak boleh, Nabi mesti larang. Tapi Nabi tak larang. Maknanya boleh. Cuma imam kita, Imam Asy-Syafi'i, punya pandangan tersendiri. Kata beliau, kalau tidak qada pun, sebaiknya qada pada waktu duha. Sebab waktu itu, habis subuh itu kan waktu haram. Tapi bagi kita, kalau Nabi tidak larang itu, maknanya boleh. Directly setelah salam subuh, naik lagi buat 2 rakaat qabliyah subuh. Tapi kita juga setuju dengan pandangan Imam Asy-Syafi'i, karena kepahaman masyarakat kita belum lagi menyeluruh, yang fahamnya mereka habis subuh tak ada salat sunat. Bila kita buat pula, alah Pak Ustaz itu macam tak faham saja. Sekarang kan waktu haram, mengapa buat lagi salat sunat? Muncul fitnah. Untuk menghilangkan fitnah, bagus. Balik rumah nanti, baru qada qabliyah subuh. Nabi juga pernah qada qabliyah zuhur. Ba'diyah zuhur. Karena selesai salat zuhur, banyak orang yang menanti, ada hajat nak jumpa Nabi. Lalu Nabi layang. Sampai Nabi tak sempat buat salat ba'diyah zuhur. Lalu Nabi qada kemudiannya. Jadi jawabannya terhadap pertanyaan, boleh tak qada? Boleh insya-Allah. Apalagi salat tersebut dia sudah lakukan secara istiqamah. Wallahu a'lam. Yang kelima, Assalamualaikum Pak Ustaz, bila kita temui penyebaran hadis-hadis palsu di dalam media sosial, bila kita temui hadis-hadis palsu disebarkan dalam media sosial, apakah sikap kita bila kita tahu ianya palsu? Adakah bila kita berdiam diri, kita dianggap bersyubhat dan turut berdosa? Mohon penjelasan Pak Ustaz. Jazakallahu khair. Jawabnya senang saja. Menyebarkan hadis palsu adalah mungkar. Dari mana kita tahu mungkar? Dosa besar. Nabi bersabda dalam hadis sahih dan derajatnya mutawatir,
Maknanya hadis yang sangat kuat. Sabda Nabi, "Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar." Siapa yang berdusta atas nama aku dengan sengaja, maka suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Hanya saja, kadang-kadang sebaran hadis palsu di media ini tidak disengaja oleh orang berkenaan. Hatta setengah ustaz, dia tidak tahu bahawa itu palsu. Disebut juga. Lalu, bagaimana sikap kita kalau kita tahu itu palsu? Patutkah kita berdiam diri? Jawabnya tak boleh. Coba dengar hadis Nabi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi wa illam tastati' fa bilisanihi wa illam yastati' fa biqalbihi wa dzalika adhaful iman. Siapa melihat suatu kemungkaran berlaku, hendaklah dia robah dengan tangannya. Tangan dengan maknanya kuasa atau power. Kalau dia ada power. Seperti Jais, Jawi, mana-mana jabatan agama Islam di setiap negeri. Tahu satu-satu ajaran itu sesat. Ayah pin ke, ajaran arqam ke, mereka kena hentikan, kena tegur. Itu maknanya dia robah dengan kuasa yang ada. Jika kamu tidak ada kuasa, hendaklah robah dengan lidahmu. Bila kamu tidak dapat menyebutnya, hendaklah kamu nafikan, ingkari dengan hatimu. Cuma cara terakhir itu selemah-lemah iman. Jadi, fokus kepada apa yang ditanya. Bila kita tahu satu hadis yang kita ragui, jangankan pasti, kita ragu saja, tanya kepada seorang ustaz yang memang pakar dalam hadis. Kita banyak pakar hadis hari ini. Dr. Asri Zainal Abidin Mufti Perlis, Dr. Radi USM Pulau Pinang, Dr. Rozaimi, Dr. Arif, Dr. Kamilin, Dr. Fadlan, semua orang-orang ini adalah orang yang mendalami bab hadis. Ustaz tidak segan-segan tanya kepada orang-orang ini, walaupun umur mereka jauh lebih bawah daripada Uday tanya, sebab mereka dalami bab itu. Kita tanya kepada pakar-pakar tersebut. Bila confirm bahawa itu hadis palsu, kita hendaklah WhatsApp. Kita hendaklah WhatsApp memberitahu kepada grup kita semampu yang kita boleh bahawa hadis itu adalah palsu menurut Ustaz Anu dengan dalil-dalilnya. Dengan kata lain, tak boleh diam. Nabi SAW bersabda, "As-sakitu 'anil haq, syaitanul akhras." Orang yang membisu dalam perkara yang hak, yang dia patut cakap, dia adalah syaitan bisu. Walaupun hadis ini nilainya daif, tapi kita tetap dilarang berdiam diri. Kalau ingin jadi orang yang terlepas daripada kerugian, betul tak? Ada 4, tambah ilmu, amalkan, berdakwah sampai sampaikan kebenaran. Kebenaran ini ada 2 jenis, yaitu amar ma'ruf, nahi mungkar. Kemudian kita sabar kalau mendapat tamplakan dari pihak tertentu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu penjelasan Ustaz. Singkatnya, tidak boleh diam bila kita tahu itu suatu perkara yang dosa atau mungkar. Salah-salah bila kita berdiam, kita digolongkan sebagai syubhat. Setuju dengan
penyebaran hadis palsu tersebut. Yang keenam, Ustaz, ketika ini ada orang-orang yang melakukan perkara-perkara yang mungkin Allah tak reda. Membaca bismillah seperti nak mula bertanding menyanyi. Masuk pertandingan lawak jenaka. Apa hukumnya, Ustaz? Allahu Akbar. Tadi kita dah baca dah satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ditanya ni, baca bismillah sebelum menyanyi, pertandingan menyanyi. Pertandingan lawak jenaka. Apakah itu amalan yang diredai oleh Allah? Apalagi sampai bertanding, perempuan pula menyanyi di hadapan orang ramai. Ketawa pula, membuat orang ketawa. Nabi pernah bersabda, nyanyian itu adalah suara syaitan. Ustaz tak katakan semua nyanyian tak boleh. Kalau nyanyian sekedar hiburan, liriknya pula tidak bercanggah, sudah jadi fitrah manusia, suka kepada nyanyian. Tidak jadi masalah. Tapi bila dilibatkan dengan pertandingan, lawak pula. Apa kata Nabi tentang membuat orang ketawa? Adalah berdosa membuat orang jadi terbahak-bahak ketawa. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Tadi Sa'id Al-Khudri, la tuksirid dhahik, la tuksirud dhahik, fa inna kasratad dhahik tumitul qalb. Jangan banyak ketawa, karena banyak ketawa mematikan hati. Ini yang kadang-kadang kita agak heran. Ustaz, kalau ceramah dari awal hingga akhir orang ketawa saja, terbahak-bahak. Tak. Minta maaf kalau Ustaz tak pandai buat orang jadi ketawa. Agak serius. Ilmu. Taklah sampai kita masa muka saja, tidak. Tapi membuat orang banyak ketawa, kata Nabi, itu boleh mematikan hati. Sedangkan baca bismillah ini, kata Nabi, kullu amrin dzibalin lam yubda bi bismillah fahuwa abtar. Setiap amal-amal yang baik-baik yang tidak diawali dengan bismillah, maka terputus amal itu dari keberkatan. Tak makan, tak minum, tak menulis, tak baca, buka buku, bismillah, tak keluar rumah. Itu semuanya amal-amal baik. Buka rokok, bismillah. Bismillah. Rokok bukan amal yang baik. Nak buat contoh. Nak minum arak, bismillah. Nak berzina, bismillah. Nak berjudi, bismillah. Itu bukan amal tidak baik. Termasuk tadi, nak bertanding menyanyi dan bertanding lawak. Itu amal tidak baik. Tak sepatutnya diawali dengan bismillah. Minta maaf kalau jawaban Ustaz ini agak kedengaran keras. Tapi itu keyakinan Ustaz. Sebab Nabi sebut, kullu amrin zibalin, setiap amal yang baik-baik. Ini memberi pemahaman, amal yang tidak baik, jangan awali dengan bismillah. Apalagi tadi kita faham makna bismillah dengan pertolongan Allah. Kemenangan dalam melawak. Sedangkan Allah, kita minta tolong pada Allah, padahal Allah tak reda.
Nampak tak betapa pentingnya ilmu? Ilmu sangat penting. Sehingga kita dapat meletakkan sesuatu pada tempatnya dalam hidup ini. Hadirin dan hadirat, yang ketujuh, second last. Semuanya ada 8. Ustaz, apa maksudnya apabila ditimpa musibah? Patut puji Allah dulu, baru berdoa minta lepaskan dari musibah. Bagus pertanyaannya. Tadi kita dah sebut peranan memuji Allah. Peranan memuji Allah lebih tinggi daripada doa. Sebab kata Nabi, Allah akan bagi orang yang memujinya lebih banyak daripada Allah bagi kepada orang yang meminta kepadanya. Kita tadi dah beri contoh. Nabi Yunus. Itu sebabnya banyak-banyak baca subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Dalam membaca itu hati menyebut, minta pada Allah, selamatkanlah kami daripada balak dan wabak COVID-19. Selamatkanlah si fulan, selamatlah si fulan, selamatlah si fulan. Ditambah pula, mengapa mesti memuji dulu? Baru memohon? Sebab Nabi bersabda, doa tidak akan diperkenalkan oleh Allah bila doa itu tidak diawali dengan puji-pujian dan selawat kepadaku. Doa tidak diperkenankan oleh Allah sehingga doa itu diawali dengan tahmid dan selawat. Itu sebabnya bila berdoa, selalu Tuan Imam akan mengawali Alhamdulillahirrabbilalamin. Itu tahmid. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Itu selawat. Baru kita berdoa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab dialah yang dapat mengurus segala urusan kami. Selawat, tahmid. Karena itu jadi syarat amal itu dikabulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Ini belum lagi kita bawa bab tawassul. Semalam kan kita ada bawa tawassul masyru'. Tawassul masyru' iaitu kan tawassul masyru' ada 4. Pertama sekali, tawassul dengan nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu termasuk tawassul dengan tahmid, menyebut nama Allah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Itu namanya tawassul dengan amal saleh, sebab selawat itu amal saleh. Itu sebabnya Ustaz nasihatkan kepada jemaah, sekarang sungguh banyak permintaan dari jemaah minta Ustaz doakan karena familinya COVID positif COVID-19. Tolong doa Ustaz, tolong doa Ustaz. Insya-Allah Ustaz doa. Karena mungkin banyaknya kadang-kadang tak teringat semua nama, lalu Ustaz gunakan istilah, ya Allah sembuhkanlah semua jemaah saya yang dilanda oleh positif COVID-19. Si anu. Cuma Ustaz nasihatkan kepada mereka, dengar balik tawassul masyru' yang Ustaz jelaskan semalam. Tawassul maknanya wasilah atau tawassul itu dari akar kata yang sama, maknanya taqarrub, mendekatkan diri pada Allah. Kita buat sesuatu terlebih dahulu sebelum memohon, agar permohonan kita lekas dikabulkan oleh Allah. Ada namanya dengan menyebut banyak-banyak nama Allah, Ya Hayyu Ya Qayyum terutama, Ya Razzaq, Ya Rahman, Ya Rahim. Yang kedua, melalui iman dan tauhid. Yang ketiga, dengan amal saleh. Contoh semalam, tentang 3 orang yang masuk dalam gua, lalu ditutup oleh batu besar. Lalu mereka sebut amal-amal saleh masing-masing. Dan yang ketiga baru, yang keempat baru, minta doa kepada orang lain untuk keselamatan kita. Boleh, asalkan orang itu masih hidup.
Ustaz tidak tolak kalau orang minta tolong doakan. Ustaz akan doa. Tapi kita juga mesti berdoa dan gunakan tadi. Jadi kembali kepada pertanyaan, mengapa diawali dengan tahmid dan salawat sebelum kita meminta Ustaz? Jawabnya, Nabi sebut itu sebagai syarat amal akan diterima, doa akan diterima oleh Allah. Yang ke-8, apa pula artinya sifat subutiyah ikhtiyariyah Ustaz? Allahu Akbar. Ini akan kita jelaskan nanti insya-Allah dalam pelajaran Al-Asma'ul Husna. Tapi bagus jugalah kalau Ustaz jawab sekarang secara singkat. Sebab Al-Asma'ul Husna kalau tidak salah esok lusa. Umur Ustaz belum tentu sampai esok lusa. Boleh dipanggil oleh Allah bila-bila masa saja. Bagus juga kalau Ustaz jawab. Sifat Allah ada 2 garis besarnya. Bukan 20. 2 pada garis besarnya. Bila itu sifat-sifat kesempurnaan, namanya sifat subutiyah. Bila Allah menafikan kekurangan dari dirinya, itu namanya sifat salbiyah. Subutiyah, salbiyah. Ustaz buat contoh ayat pendek. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu Esa. Esa, betul tak sifat kesempurnaan? Yes, subutiyah. Allahus samad. Allah tempat kita meminta. Itu adalah subutiyah, sifat kesempurnaan. Tapi lam yalid walam yulad, Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Maknanya Allah menafikan bahawa dia itu beranak dan diperanakkan. Itu salbiyah. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan Allah tak serupa dengan apapun juga, lagi-lagi salbiyah. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Al-hayyu maha hidup, subutiyah, sifat kesempurnaan. Al-qayyum mengurus makhluk terus menerus, juga subutiyah, sifat kesempurnaan. Tapi la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah tidak ngantuk, Allah tidak tidur. Allah menafikan ngantuk dan tidur dari dirinya. Salbiyah. Okey. Mana yang lebih banyak antara subutiyah dengan salbiyah? Tentu saja subutiyah. Sifat kesempurnaan subutiyah paling banyak disebut oleh Allah dalam Al-Quran berbanding dengan salbiyah. Nah, subutiyah pula terbagi 2. Ada subutiyah zatiyah, ada subutiyah fi'liyah. Ustaz buat contoh mudah. Al-Hayyu, Allah Maha Hidup. Betul tak dia adalah sifat kesempurnaan? Betul tak dia tidak boleh berpisah dengan zat Allah? Senantiasa sifat itu ada pada Allah. Bila sifat kesempurnaan itu senantiasa ada pada Allah, namanya subutiyah zatiyah. Tapi bila sifat kesempurnaan itu ada kaitannya dengan kehendak Allah, bila dia berkehendak, ada sifat itu padanya, dan bila dia tidak berkehendak, juga boleh. Apa contohnya? Allah Maha Pencipta. Dia tidak mencipta, dia tidak mencipta, terserah pada Allah. Allah memberi rezeki siapa yang dia kehendaki, Allah sempitkan rezeki siapa yang dia kehendaki. Allah memberi hidayah kepada siapa yang dia kehendaki, dan Allah juga boleh berkehendak untuk menyesatkan siapa yang dia kehendaki. Itu namanya subutiyah fi'liyah. Nah, walaupun hidayah itu, rezeki itu Allah bagi pada kita sesuai dengan kehendak dia, kita juga mesti jemput hidayah itu. Kita juga mesti cari dan jemput rezeki itu. Itu yang dipanggil dengan ikhtiar. Oleh sebab itu Al-Hadi, Ar-Razzaq, Al-Ghafur, Maha Pengampun.
Dia dipanggil subutiyah karena sifat kesempurnaan. Subutiyahnya subutiyah fi'liyah karena ada kaitan dengan kehendaknya, nak beri rezeki, nak beri hidayah, nak ampun. Tapi kita selaku manusia juga mesti berusaha untuk memohon ampunan kepada Allah, untuk bekerja mencari rezeki, untuk memohon agar Allah beri hidayah. Maka Al-Hadi, Ar-Razzaq, Al-Ghafur, dia tergolong ke dalam subutiyah, fi'liyah, ikhtiyariyah. Dia tidak boleh datang sendiri. Dia mesti cari. Macam yang kita cari dalam Uday ini. Uday dengan makna Universiti Dr. Abdullah Yassin. 7 kitab setiap minggu kita bedah. Tak ikut, tak dapat. Itu sebabnya kata Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa sungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah mudahkan baginya ke jalan syurga. Jangan harap akan dimudahkan ke syurga bila malas mencari ilmu. Ikhtiyariyah. Nah, kita tutup dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka ibu bapa kami rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, matikanlah kami dalam keadaan mati yang baik, mati dalam iman dan amal saleh, dan janganlah Engkau matikan kami dalam keadaan su'ul khatimah, mati dalam syirik dan maksiat. Allahumma inna na'udzubika minal bala'i wal waba'i wa sa'iil asqam. Ya Allah, lindungilah kami daripada wabak, ta'un, penyakit berjangkit, begitu juga bala dan penyakit-penyakit yang berbahaya. Ya Allah, hindarkanlah kami daripada COVID-19, virus. Hindarkanlah kami dan ahli keluarga kami, cucu cicit kami, kaum kerabat kami, ibu bapa kami, saudara mara kami, semuanya ya Allah. Lindungilah kami dan mereka daripada wabak yang sedang melanda dunia hari ini. Dan andai kata mereka sudah pun ditimpa oleh wabak tersebut, sembuhkanlah segera ya Allah, sebab kami yakin tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Azhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'un la yughadiru saqama. Wahai Tuhan sekalian manusia, sembuhkanlah segala penyakit, sebab kami yakin tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, selamatkanlah negara kami, selamatkanlah negara umat Islam daripada segala bentuk bala, sama ada bala dalam bentuk penyakit atau wabak, atau bala mempunyai pemimpin yang tidak kuat agama. Birahmatika ya arhamar rahimin. Berilah kami ya Allah pemimpin-pemimpin yang senantiasa berusaha untuk menyelamatkan rakyat, bukan saja sekedar ekonomi mereka tapi juga agama mereka. Jangan sampai beri peluang kepada orang yang suka mencaci agama Islam. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.